2026 kum April tha ni 28 ni, Nipi dawk ni ni ni, nisim tha an pan i thalakna tu Lai Thiangtho mun Sam Late a ngui lian 121, a ngui no 1 pan 8. Kei hong kihuna koi sung pan hong pai tu ziam ci-in mualtung ka ento hi. Kei hong kihuna tusia van le lei a vawt Topa kung panin hong pai hi. Ama in nang hong puksak ngawl tu hi. Nang hong dalpa in a tawntungin khangcim hi. Israel-te a dalpa in lusu ngei ngawlin mu ngei ngawl hi. Topa in nang hong cing tu hi. Ama sia na kungah nang hong dal tu in om hi. Sunin ni-in nang hong liamsua ngawl tu a, zanin tha in zong nang hong nasak ngawl tu hi. Topa in nang sia launa theampo panin hong dal tu hi. Ama in nang hong kiamcing tu hi. Ama in na sungtanna le na pusuana ah tu le a tawntungin nang hong dal tu hi. Topa in na sungtumna le na pusuana ah tu le a tawntungin nang hong dal tu hi. Sam Late a ngui lian 121, a ngui no 8. Pathian hong muna lam. Trina in puai thupi khat ah letmat khat a thongin nga a, a Lai Thiangtho bu sungah tepin kem hi. Hai ngawlin a tapa in a nu i khin tungah phetin a zonsia mu hi. A Lai Thiangtho bu bosua khi hi ci-a manghang a niah koina bizu sung zong ni ziam? Mundang theampo zong zo ahi hang mu ngawl a, puai lah tu hun sia nailang sung kipan tu hi zo hi ci hi. Hun khat zong lapla nuam ngawl khi hi ci hi. A tapa in, nu awng, na hu bia sang lam in nang FOMO kimahngil tu launa nga ni hi ci hi. A nu a nuiza hi. A tapa i a zonpui laitahin a pasal hong tum a, mawtawka sungah hih sia mangil ni hi ci-in a Lai Thiangtho bu lah hi. Lam-et ngawl thuphate i ngana lungdamna in khialna hi ngawl ka le, a lamdang thuliante le nuntakna sung khatvei beh a kinga hamphatna le nopsahna deina khat in oltahin mahngiltu launa sung then thei hi. Pathian in hong kha ahi bawle hong mu nawn ngawl hi ci-in ze-etna i thuah thei hi. Ahi ta zong vantung le leitung a vawtpa in hong kiamcing tawntungin ama mu ngei ngawl a, na pha hong nguan a hong dal hi. Tua ahi kom eite in lampialnate, laplanate le hamphatnate i tan hangin khuangaitu hi ngawl hi. Pathian in i pusuana le sungtumnate a tawntungin hong encih nginge hi. Cimawh hun sung ahi zong, cithei hun sung ahi zong, Pathian i hong ngialsah i leitung nuntak hun sim ama i hong muna nuai-ah i om tawntung hi. Pathian i hong ngialsahsa i ngatu theampo eite tawh kipial ngei ngawl tu hi. Pathian i hong muna in na nuntakna koi bangin hong thutha ziam? Bang hun in na awlmawh ngawl khat in muanmawh ngawl in thupha hong ngasah ziam? A thuman Pathian awng, nong muna lampi ah nong kepcing hu in lungdam ing.